Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Ad tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem baqlawa s lluz, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Deg ad teṭṭfem aplaṭu-nkent, nekkin aplaṭu-agi ixeddem 30 sur 24. Bac ad teẓremt acḥal i kent-ilaqen n lfarina akked lluz akked d wudi, ilaq ad teṭṭfemt aplaṭu-nkent, ad tqissemt teɣzi akked tehri. Nekkini ixeddem 30 sur 24. Alors, ad teṭṭfemt 30-nni fois 24, ffɣent-iyi-d 720. Alors, xedmeɣ 720 grammes n lfarina, rniɣ-as la vanille, ciṭiṭuḥ n lmelḥ, dagini diɣni ad teṭṭfemt 720 grammes n lfarina divisé par 4. Alors, yeffeɣ-iyi-d 180 grammes n wudi. Twalam akka, twalam di la vidéo, xedmeɣ-as 180 grammes n ssmen i d-ssefsiɣ. Ilaq ad yili d asemmaḍ, ur ilaq ara ad yili yeḥma, i wakken lfarina-nkent ur kent-id-txeddem ara akken d timbulin timecṭuḥin. Twalam, rniɣ-as tamellalt, rniɣ-as ciṭuḥ n waman n zzher. Après, imir slexseɣ-tt entre aman n zzher akked waman. Ha-t-ay ilaq ad tt-tɛerkemt alamma i tuɣal akkagini lisse, la pâte. Ha-t-ay akka i twalam, dagi gezmeɣ-tt mnaṣef. Nnefṣ-nni nniḍen ad t-gezmeɣ ɣef setta, xaṭer baqlawa-inu xedmeɣ-as setta les feuilles s wadda, setta sufella. Ha-t-ay akka i twalam, ilaq alamma kent-id-teffeɣ akkagi la pâte ad tili d taleggɣant. Ha-t-ay daɣen, nniɣ dagi daɣen ad t-gezmeɣ daɣen ɣef setta. Dagini ad tt-ɣummeɣ, dagi ad ǧǧeɣ la pâte-inu ad tens akkenni s ṭul n yiḍ alamma d azekka-nni. Dagi ṭṭfeɣ-d 720 grammes daɣen n lluz, akken i kent-id-nniɣ, d aplaṭu-nni-inu. Nniɣ-d i qaseɣ, yeffeɣ-iyi-d 720. Daymi xedmeɣ 720 grammes n lfarina, 720 grammes n lluz, 720 grammes daɣen n tamemt. Dagi lluz xedmeɣ 720 grammes, 720 grammes-nni n lluz divisé par 3. Yeffeɣ-iyi-d 240. Alors, rniɣ-as ar daxel 240 n sskeṛ. Axaṭer ad d-tiniḍ, ma ad d-tiniḍ 3 lkilat, 3 lkilat, ad s-txedmemt yiwet n lkila n sskeṛ. Akka i twalam, slexseɣ-t s waman n zzher, tebɣam ad s-ternum lqerfa, ad s-ternum lqerfa. Nekkini ur sxedimeɣ ara lqerfa. Slexseɣ-t akkenni am seksu, ilaq ara ad tili lluz-nni-nkent ixdem am la pâte, ilaq ad aftal ad tfetlemt. Ensuite, ad tɣummemt, ad teǧǧemt akkenni s ṭul n yiḍ, i wakken ad d-yeffeɣ mɛessel, ad d-yeffeɣ sskeṛ-nni yesɛa daxel, ad yefsi, i wakken la farce-nkent ur tettɣar ara. Voilà, d l'astuce ara kent-id-fkeɣ, xedmemt ass-agi la farce-nni d la pâte-nni, azekka-nni xedmemt baqlawa-nkent. Ha-t-ay akka i twalam dagini, ṭṭfeɣ-d tibunyin-agi, kul yiwet mesleɣ-tt weḥd-s, xedmeɣ-as, ḥawleɣ-as aṭas la maïzena. Ensuite, ad rnuɣ tayeḍ nniḍen armi xedmeɣ akken i setta. Ḥawlemt-as gar-asent la maïzena ur kent-ttneṭṭaḍent ara, les feuilles-agi. Armi i xedmeɣ setta-nni, rriɣ-tent de côté, ɣummeɣ-tent i wakken ad ters la pâte-nni, uɣaleɣ lliɣ-d daɣen i setta-nni nniḍen. Uɣaleɣ-d ar tmezwarut-nni, akka i twalam, ṭṭfeɣ-d aplaṭu-agi-inu, xedmeɣ-as ssmen, dehneɣ-t irkelli. Akka i twalam, xedmeɣ les feuilles-agi-nni, chaque feuille ad s-txedmemt, ad tt-dehnemt s ssmen. Alamma tfukkemt setta-nni les feuilles. Tis setta-nni taneggarut-nni ur s-xeddmemt ara ssmen. Ǧǧemt-tt kan akkenni, ur s-xeddmemt ara ssmen. Tis setta-nni, ha-t-ay akka i tettwalim. J'espère tfehmem-iyi-d, ma ur yi-tefhimem ara, sxedmet-iyi-d di les commentaires asteqsi, ad wen-in-rreɣ s lferḥ d ameqqran. Ha-t-ay dagini azekka-nni, imi d-walaɣ lluz-nni, walaɣ-t yeswa, rniɣ-as ciṭiṭuḥ n waman n zzher. Ha-t-ay dagi ilaq ad teɛdel irkelli, ur kent-id-teffeɣ ara yiwet n lǧiha ɛlayet, tayeḍ xaṭi. Ad dagini ad txedmemt akk ar tɣemmar-nni, tkecmemt akk lluz-nni ar tɣemmar-nni n lplaṭu. Ha-t-ay anda d-uɣaleɣ ar tis snat-nni. Ha-t-ay dagi ad mesleɣ akkagini s teɣzi, axaṭer akken twalam aplaṭu-nneɣ mačči d imdewwer. Ha-t-ay ad ɛeddiɣ ad d-rnuɣ setta-nni les feuilles sufella. Nniɣ-d kul la feuille ad s-txedmemt akkagini ssmen, i wakken ad kent-id-teffeɣ feuilletée. Ha-t-an yiwet yiwet alamma i nfuk setta-nni n twerqtin. Bien sûr, akken i d-nniɣ, kul tawerqet ilaq ad s-txedmem ssmen, hatay. Tetteffeɣ-d baqlawa d taẓidant, yernu akken i twalam, ur d-teffiɣ ara d taqurant, la farce-nni yeffeɣ-d mɛessel. Mačči d ayen yuɛren mliḥ mliḥ, dagini fiḥel ur teḥwaǧemt ara akk ad tessufɣemt tamacint-nni s wacu ad txedmemt akkagini la pâte. Nexdem-itt kan akkagini s le rouleau à pâtisserie. Hatay akka i tettwalim, tetteffeɣ-d, xas ad tt-id-txedmemt d abrid amezwaru, ad kent-id-teffeɣ pour les débutantes. Hatay ilaq nniɣ-d ad teskecmemt akk akka i leryaf le plateau-yagini, ruḥut-as kan s leɛqel, s leɛqel. Voilà, baqlawa tetteffeɣ-d, nniɣ-d d taẓidant, hatay dagi ad s-kkseɣ les bulles d'air-nni akkenni s le cure-dent. Dagi ad s-gezmeɣ akk leryaf-nni akka i tettwalim, dagini ur tt-ssewwayeɣ ara, ad tt-ǧǧeɣ akkenni waḥed ama 3, 4 swayeɛ. Nekkini ǧǧiɣ-tt 5 swayeɛ d wamek i tt-gezmeɣ, axaṭer mi tgezmemt tout de suite, akken i teẓram la pâte-agi-nni déjà tesɛa leɣri, semḥewt-iyi. Mi ara teww, ad d-kemmec. Twala tikaritiyin-agi-nni n baqlawa, ad d-kemmcent. Safi la pâte-nni ad d-tuɣal, u du coup ur kent-id-teffeɣ ara teɛdel. Dagini ṭṭfeɣ-d la règle-agi-nni tesɛa 4 centimètres et demi, neɣ ṭṭfeɣ takarṭun, xemwet 4 centimètres et demi. Tettɛeddim ad tt-tgezmemt akk akkagini, akkagi, akken ad kent-id-teffeɣ irkelli baqlawa-nkent teɛdel. Hatay nniɣ-d la règle-agi-nni inu, akkagini zeɛma la largeur tesɛa 4 centimètres et demi. Nniɣ-d ma ur tesɛamt ara akkagini la règle-agi-nni, xemwet akarṭun, 4 centimètres et demi, ad kent-id-teffeɣ baqlawa-nkent ay ack-itt. Dagini ad tt-tdehnemt irkelli uqbel ad s-terremt ssmen-agi, ad tt-tgezmemt. Mi tt-tgezmemt irkelli, ad s-txedmemt ssmen sufella, ḥiwlet-as ssmen. Dagi ad s-xedmeɣ lluz, ad d-tinim ayɣer ur s-texdimeḍ ara qbel lluz, et après ad s-txedmeḍ sufella ssmen. Ur s-xdimeɣ ara lluz-nni d amezwaru, axaṭer ma xedmeɣ lluz-nni sufella, ad s-rnuɣ ssmen, akken ara d-yerɣ lluz-nni daxel lfurmat n baqlawa-agi. Daymi ilaq ad txemmemt qbel ssmen-nkent, wamek ad txemmemt lluz-nni. Xaṭer ma nniɣ-d ma nxedm-as lluz-nni, après ndehn-it sufella, akken ara yerɣ lluz-nni, ad yuɣal d aberkan. Hatay, ma nekkini ssewweɣ-tt à 170 degrés, akken i 50 minutes. Akken i twalam, tewwa-d akk teɛdel irkelli, tewwa-d, Allah ibarek, teffeɣ-d d tazeggaɣt. Nekkini ceɛleɣ-as sufella s wadda, chaleur tournante, semḥewt-iyi. Hat amek i d-tewwa, teffeɣ-d, Allah ibarek. Imi tt-id-kkseɣ akken i kan teḥma di lfuɣ, smareɣ-as, nniɣ-d tamemt, diɣen ad kent-tawi 720 grammes tamemt. Tfehmem-iyi-d, alors, d ayen i xedmeɣ n lfarina. Lfarina nniɣ tewwi 720, lluz 720 grammes, tamemt 720 grammes. Voilà. Nniɣ-d d aplaṭu-inu i xedmeɣ akken i qasseɣ. Ṭul u lɛerḍ, yeffeɣ-iyi-d akkenni 720. Alors ad teṭṭfemt les mesures-agi. Nniɣ-d nekk aplaṭu-inu ixeddem 30 f 24. Ad txemmemt 30 fois 24, ad kent-id-yeffeɣ 720. N'importe, nniɣ-d, le plateau, hein. Juste xemmemt les mesures-nkent. Mi tewwa akkenni, nniɣ-d nekkini txemmem akkenni waḥed 50 minutes akkenni, mi tt-id-kksemt kan akkenni kan teḥma, smirut-as tamemt sufella, nniɣ-d tewwi-yi 720 grammes tamemt, eǧǧewt-tt akkenni s ṭul n yiḍ, ur tt-gezzmemt ara ass-nni, eǧǧewt-tt ad tsew mliḥ mliḥ alamma d azekka-nni ara tt-id-gezmemt, ad tt-terremt à les caissettes, akka i twalam tetteffeɣ-d baqlawa, Allah ibarek, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma ur tefhimem ara, xedmet-iyi-d un commentaire, s lferḥ d ameqqran ara wen-id-rreɣ i les questions-nwen. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen. Ma yebɣa uḥnin, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen. Hatay dagi ad wen-id-sekneɣ yiwet, akka i tettwalim, la pâte teffeɣ-d tetteftutus, daxel lluz-nni yeffeɣ-d mɛessel, ur yeqqur ara. Nniɣ-d l'astuce, ilaq ad txemmemt la farce-nkent am ass-agi, ad teǧǧemt akkenni s ṭul n yiḍ bac ad kent-id-yeffeɣ akkagini mɛessel, ur kent-id-teffeɣ ara la farce d taqurant. Hatan ssarameɣ fkiɣ-akent-id akk les astuces, ar ass nniḍen ma yebɣa Rebbi.